Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, aku Sani Aristi dengan NIM 2241101010262. Di sini aku ingin membuat video pijat refleksi untuk memenuhi tugas ujian akhir semester mata kuliah konseling dan psikoterapi Islam yang diampu oleh Bapak dosen Muhammad Hikam Sayuti, SSMSI. Pijat refleksi yang saya contohkan dalam video kali ini bisa digunakan ketika kalian sedang batuk. Nah, sebelumnya saya ingin menjelaskan terlebih dahulu apa itu batuk. Batuk merupakan respon alami yang dialami tubuh terhadap iritasi atau infeksi terhadap saluran pernafasan. Batuk sendiri disebabkan oleh beberapa faktor seperti polusi udara, infeksi, dan merokok, serta banyak faktor lainnya yang memicu terjadinya batuk. Untuk itu langsung saja kita masuk ke dalam video pijat refleksinya. Untuk titik syaraf pertama yaitu titik syaraf batuk. Caranya, tekan jari telunjuk, tahan. Setelah beberapa detik, mulai tekan secara perlahan. Lakukan selama kurang lebih 3 menit. Yang kedua yaitu titik syaraf dada pernafasan. Caranya, tekan menggunakan ibu jari, kemudian dorong. Saat mendorong, posisi ibu jari masih ditekan. Lakukan secara berulang-ulang selama kurang lebih 3 menit. Kurang lebihnya seperti itu contoh video pijat refleksi yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.